Assalamualaikum, selamat malam. Pertandingan kali ini akan berhadapan Amro FC melawan Don Quixote 01. Amro FC menurunkan pemain sebagai berikut. Wawan nomor punggung 11, Ardines nomor punggung 8, Arun nomor punggung 4, Anca nomor punggung 10. Pemain cadangan, Ismul nomor punggung 5, Akbar nomor punggung 7. Don Quixote 01 menurunkan pemain sebagai berikut. Nofri nomor punggung 30, Joyce nomor punggung 19, Noel nomor punggung 4, Riko nomor punggung 14. Pemain cadangan, Selo 06, Andika. Selamat bertanding, selamat menikmati. Junjung tinggi sportivitas. Abang baju putih. Keluar dulu, Adi. Wasit, pergantian pemain dari Amro FC, masuk Ismut, keluar Anca. Gol pertama dari Jordi Potter 01. Akang tembus mana itu? Ih, kenapa sih gol saja? Bagus. Yo, torang nonton di Putih. Di depan sini, sekali belakang. Wasit, pergantian pemain dari Amro FC, masuk Akbar, keluar Ismu. Alam Baka. Ai dengan SUBT kan. Yo. Lagi-lagi tanya kata botak, sapa itu yang malu? Itu anak paling parah. Makanya sampe tuh, si bilang sa kata si baru sampe, baru sa. Tadi boleh cabut yang sebelah sini dong punya. Dia cabut tuh, dong menang. Tapi dia bikin kalah dia. Pas dia sana, tuh mana tuh, top itu lagi. Dia gini langsung, dia paling heboh sama di sini. Dong pung sportir. Dong kira dong menang. Seng, dong kira kata dong kalah batul. Padahal laki-laki yang bundi kan dia begini. Tempat lagi musuh, musuh yang weh. Apa? Yang dong kira dong menang yang weh. Seng, yang dong baca bundi tuh. Iya tuh, yang satu nih yang paling bikin paling kalah. Yang satu nih. Yang satu nih cabut dia pung tulisan kalah. Dong sportir kira dong menang. Yang sana pung sportir. Yang kalah, dong kira menang. Iyo, dong kira menang. Padahal dia sama-sama deng kapala kan. Nih, baju putih ini, weh. Wah, boleh, boleh. Sini paling kalah, sedangkan sana kalah waktu. Supaya lama, betul saya baru sampai. Baru sampai lu tadi. Tadi tempat dari sini.